Deputadu Natalino dos Santos husu DNTT atu kontrola karreta ne'ebé tula pasajeiru husi Dili ba Tambua no Rewa. Loron hirak liubá, transporte públiku Travel Paradise ne'ebé halo sirkulasaun Dili, Atambua no Rewa hetan asidente tráfegu iha parte Manduki Atabae, munisípiu Bobonaro, no rezulta ema ida mate fatin. Nune'e liuhusi plenária segunda ne'e, deputadu bankada CNRT, Natalino dos Santos, bolu atensaun ba Diresaun Nasionál Transporte Terrestre atu kontrola kondisaun karreta Travel Paradise nian no kondutór, nune'e labele fó risku ba pasajeiru sira-nia vida. Ha'u atu bolu atensaun ba transporte terrestre, Diresaun Transporte Terrestre, atu haree sirkulasaun be karreta travel be halai ba Dili Atambua, Dili Kupang, Dili Oekusi ne'e, liuliu ida Paradise ne'e, presiza atu haree kondisoens. Foin daudaun iha dezastre ida iha Manduki ne'ebá, rezulta ita-nia inan-feton ida mate liu, barak kanek i balu tohar. I karreta nia kondisaun la di'ak. I kleur ona ita haree, mas bolu tiha atensaun ona, mas to'o agora, tanba sá, se Diresaun Transporte la halo inspesaun, tenke halo inspesaun para atu hatene karreta ne'ebé layak atu tula be penumpang sira. Se lae, dezastre be, kuaze dala tolu, dala haat ona dezastre ida-ne'e. Entaun, bolu atensaun ba Ministériu Transporte Telekomunikasaun, liuliu Diresaun Transporte atu haree karreta sira ne'ebé atu tula pasajeiru ne'e tenke ho kondisaun di'ak, i kondutór sira labele lanu, labele dukur, para depois labele rezulta asidente hanesan foin daudaun semana liubá. Karreta Travel Paradise hetan asidente iha loron 1 fulan ne'e, wainhira tula pasajeiru sira husi Oekusi mai Dili, maibé seidauk hatene motivu, nune'e Prezidente Autoridade RAEOA husu ona ba parte relevante atu halo investigasaun. Karreta Travel Paradise la'ós hetan asidente foin dahuluk, antes ne'e iha fulan Setembru tinan 2024 hetan mós asidente iha área Atabae. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.